Mahausago, Sanaleibak Story Collection na mayamgidamakta nungairaba wari ama putuna laksari. Wari asige maming na Thabak Suningdabi Mou. Wari asibo ibirakpa na Nanaosana Wangkhem. Hauzik mayamgi maphamda wari asi kudol tamseraklagi mayam punna taminarasi. Sahardagi khara haithaba khul amadani. Memchaki mamau tharo mahak mau ama oirabasu mau amagi thaudang launingdabi mau amani. Mau amagi oiba thaba inkhang karisu tauningde. Mane makugi seba tauningdabi mau ama oirami. Mahaki mapuroiba ahenba mahakti magi nupina ngamlap adamak chatli. Ahenbagi machanupi amata yaujabi laina mahak manama lairabasu nungaiba haibado phanglamde. Nongma numitni ayuk thenglaba phauba tharo haugatlamde. Machanupi lainana imungi thabak loisilami. Machanupi na waitaiduna lairambado ubada mama memchana uraduna asumna hairi. Karigino nangna waitairibadiya nanamadi haugatribaro. Lainana ima nungtigi haugatpagi matam yaudri khangna khangna aingonda muk hanglaklibadu tandro. Ay khumba yamna talli aina dum tawraga leirabasida. Madu yabro mau mahakna loina taw haiba natte. Nomagi ayuki sona pungi waisidi mau mana daibadi yaidana. Haujik phauba yahongni khangdabi mausibu aigi gadha suraba ichanupasina karaidagi lauraklibanone sya. Mashi ay tawge ko masya. As ma yam taningde ko ay dum tawge. Mau laktringaidasu aina dum tawraga lakliduni. Haujiksu aina dum tawge yari. Amuk ayuksida ngangnaba saknabaga ayam taningde. Migi mamangda yamna ikai. Manama machalau tanaraga laiba mankini. Hai, sigum matamda ngang haudrabadi henjilakadauribaninnya. Ima haige karisu tawroi. Asi hairaga memcha mamau bu kauraklami. Maua, hai maua, nang butabro. Haujik sibu numit thoktribro, ahing oiribro. Namit na may dahan yaurabasida. Phamung duda dumsilaga lairibadubu. Dhok may rasi kanana kat kanena tawribano. Hai noi butadro. Karisu kumlaktabaduda memchati khattana kauri. Manemgi khondu tabada tharo somda machinga tutum thoklaga asumna hairi. Tumliba magi nupa ahenbada. Tabro. As tabro. Karino. Mapan na ko'y namasi na ngangis niya. Nang butaba ngamlibraba. Ayok siya ngang chaybaga. Ay taba ngamdre. Chatlo, hawgat no. Nangamta ngang naru siya. As tasiklo no ko'y daw niya. Maray na waraga tukjusani. Ay ko'y mati sumay nung ngang lagalay As ay dumsik da padre. Amta korok ka no. As chatlo hay ba ni. Amta hay do siya chatlo hay ba. Hay! Noya ni buloy na shira bro. Ha? Imana kauri si karino hay da na sasat hawgate. Hay! Pamong do noy ginin hey. Kanana su puroy hey. Pamong do kola ka laitra baswa. Ang lisi ta dro ba? Ay thokla din niya. So ina na kat na rin hay ba ni. Hawgat lo hay ba ni. Ahen ba? Magi nupi na hay riba amadi. Mapanda mama na ngang liba do taraga. Phuk hawgatli. Aduga magi nupi da astum na hay ri. As! Ay mo kay do hay ba? Ay boy maga nang tumba hawdo e na punaru sa ayro. Sampoy naru sa ayro. Karino kang demi. Tharo magi nupagi makokda. Makuto na illaga astum na hay ri. Karino paano si bo? Ay na hay ba di mapanda na masi na ngang lisi. Ngang naru sa hay ba ni. Ay sampoy naru sa hay ba na ti. Am taning drisa. Nang nathoraklaga ay amok thorake ba. Chalo. Nang sidi ba? Ay ko'y masi so ngang kri. Kuwak daw na nong ngan magkapang nga. Yung dagalining di sa ito. Ahen ba asi hairaga mapanda thoraki. Aduga ahen ba hakam chana thoraklaga mamada yenglaga astum na hairi. Kay ba? Nungan baga ngang baga sakbaga. Kanaan taning nina ngangino. Is! Ichadi, untok na nga nahawgrid ako. Hay! Ay na ngangisi ngangning da na ngang bro. Ha? Ay na ngangisi ngangning da na ngang boy na kali bro. Yawa krasani! Noy ginaram jato na ngang liba. Kang labra. Mau nina dawri siya na Thabak Suningdi. Noong matadok may rasi magkat ni kang kidrabani. Nauri ngay da din masiday sida. Nung tigi imong mangwan sa mangway tayo da na tawri ba.
ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯂꯨꯖꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯌꯥꯍꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ 마수 ngầm tàu giờ ni cây đầu kìa chắc lấy rồi xí đi 마수 khởi tàu bây ngờ xí đi nằm mong nupi đó mà cuộc chuyện nào cái tao bani cái đi ít chân lấy rồi xí đi cái đấy na chân chỉ lấy sabi ni na kia nằm mong lấy hắn đâu xí nát 마수 tàu đi mà sagi xin tha phi bu sa cái đó imung cái chắc bu thong cái đó thâu anh khang bu lối xin cái đó ngã hắc tao bỏ thà vào sang rồi bani na chân chỉ aduga nangi nupi xí na atan bi Suningdabi ol cái lấy mashi pum na maksa nang na tawhan ba ngaktani nang na asi hairaga memcha machagi makokta makut aduna illi tanja aduda mamong nupi tharu adu makok maru semjin imung dagi thori aduga hairi karino imana haibiri badubo ai si imung gi thabak amatta yawda bagi wani ne imana hairi sinadi ngasi kok chi pasida isaga nungai tabagi hawgatabani ngasi ka yahaw thengbada imana kwa khongbadaw na khongbiri basibu karigi no Hajin gan bi manim oi bi amada nang kya duga mawa hai wata ngango hai badi kanana hai bi re aina ngangi si noi bu ngang dana ngang banati mawa amoi re badi mawa amana tawgada bana thawda taw hai bani ne ngasi taro nang na thengi se ha ngasi taro makhoina adum na ngang na ringai memcha gi nupa chawba thongan dagi changlai mana changlakpada tawnaram libada ubada chawbana chaikhalai haunarabra ai khoi mongi ayuk khoding ngang na sakna base mama kari no ayuk shida tawram li base mau na hen ba kari tawrage ne ho ai na ne ya hau thengi kharang na hauraga mau amana tawgadaba thabak to taw hairu bagi ai na haudok lu bagi animak adugi ngang daram li bani noi ne nong tige ngang na baga chaina baga himung shi ma hi lang na ba thabak tawganu ipage hen ma Pabong, nang si yung palaba misak amani. Ado na pakang oiringay gilayram liba mawong aduga. Yung palaba matam gi mawong ka. Kay daw nung damana roy. Noy wakal karakal. Naman ang ang liba siya. Noy bu paning bagin. Patta bagi di oy roy. Ay na hay liba siya nang kang manatra. Oy pao. Maso tum tawja manina. Nga si tabu makukchiin na tawja liba ni. Yari. Jango chalo mau babong nang sure aigi ichaningol gumbani aduna ipawa haige aina ichaningol gumbani hairaba shu nang she aigi sagai asigi mau oina lairiban aduna yumlon kairon aba mau singi mangda jangta danaba nongmagi tawdaba yadraba mau amana tawgadaba thabak to tawnabu hodo hayang angang nubi yawraklabadi thabak hena yamlakkani ipana hairiba she noi gyan taw nang natom tan na tawraba su yaroi Nachanupi su yawhangadabani nakhoyani punna tawinagadabani hoi babong namak tawjagi chang nathau tawjaruro makubong na adum na chango hairaklabaduda ahen ba amadi tharo makhoi gi kada thune chang khirami chawba amadi memcha lehaubi machanupi laina iru zaruraga dukmaira katpa loiraga kada gi thori aduga Mama mapana lairibadugi manakta changsilaklaga phammi aduga hairi imaga babonga se pelabani aikhoi ima sini haujikti namang nupi ni ima bu nuksira maroi ne hai ima na nganglibadu makhoi gi damaktani ne yengo imung sida mawa ma lairaga nangna imung sigi kupnom loina tawraga lairi nangna tawi haini ima na sawbagi wanati nangna haujik tawribase hayeng nupa mayumdasu tawrugadabani chap mane adubo yum sigi mau oiribi nanam asigi mawong kaidase imana yaningdabagi ni nganglibase ijana thabak loiraga mau mani ya haurakta ngai masidabu ngangdrabadi karino haiba ho ado inamana tawninge tawjarani inama laktringai desu aina dum tawraga laklaba natro ima nachagidi karisu khande aduni imani isaulangbado ai taningde ko hai nang sokon bada koji mi hekyaw ai sungangningdana ngangba nate yang waramgani soidre imanang bema namadi asida dum tawraga lairabani namagi mataw mangni nanam nabungki mawong mangni ibane kari bahai ga dabano khangdre babong usina dana layo kaidawge khare so haini khare so hairoi asumna tawraga lairaga loiri inamasune jahi phadre
aduna tawjaribani. Ijatani wakhal laiba. Ado pharise ima babong tan cha charaklabo hotel da. Ipadi chadi. Yumda charagena namadi khangde. Karaidagi no aisu karimata charakpa natti. Ngasigi pukshidanya karimata taba natti. Ho yarise ai chalola age achapot ka chanaba. Hoi hoi. Ichana pitani. Chalo chalo. Loloro. Asumna lainaso imong da changkhirami. Chauba amadi memchaso mapanda phamduna wari sanarami. Asumna matam su tapna haukhibana nongthilgi matam yauraklammi. Memchaki mamau tharo mayumdagi thokhiduna leikaigi mauna ha khara punchinaduna iwangangnaduna leirami. Mayumdana thabak amata tawramba natte. Makubokna nganglabasu manemna nganglabasu tharodi karimata na chunglamde. Mahaki hainabi ado adum tawrami. Sanaraina tharo ibema nangdi naraibak ontok na phakridako. Yum palakpagi nungaiba haibado maduni ni ibema. As ijea karaidagi noda inemnena tawrisina no nganbaga ngangibasina madu loiraga ikuboksina watem libanena amok ngang tawribani aine yamna talibani iwagina talairaga nungaigani khalubani adubuni iche sanare karaidagi nungaibano nanaw nupadubudi aina haiba wada khara yabiriye ibemchana inhe memchado ontok na ngangkrabani inauni yum palaktringay nangi nupaduda ngangbada ontok na ngangkraba adubu nachanupidadi ngangdabani ichea haujiksu ngangba natte adubudine ichanupido mana tawba thabakse mina ngangnabagi thabak amatta hek tawde ichandi ai phatte kariso haijaroi madi yamna phai manama ina tawdrabaso ichandunane loine hek tawki wa ngangnadana aduga inempoknadi ngangbada ayumdaga leijaningdrabani adunanya iche hoi sanare hoiga sumaina ngaihak pullaga leiribasi ibemchana adune pungadabani ibema inemboki saraisidiko kanasu khangba ngamgadaba natti aisunya inembokanya nungti gi khatnaba launaba tawribani adune ibema tharo sanare nachedinya yumdaga suklei hek leijaningdraba haibadunida nakhoi tadaduna langphaida thabak subagi leikredo inemga aiga ichanupadunane no nganbaga thokrani namit tabaga hanjilaklani chak chai khangde chadi khangde tongkrani inembongna ai uba yade ngangdoiga saktoiga karino sanaraina adugidini jebemsa tharo aikhoigi inembokto onthokna phakreda mamau aise yamna pamjana lawgibanina karisu tawde aina tumba haugalakpada chak isinga loirambane mi aigi nupasu karisu haide tharwa nangisu nungairibani aduda nanginane poktoranga nangna haiba khuding loina yabirabadi phagadabani aduga ichebemsa nangidi nanembokto phattaba haibabu onthokna phatkhidre aduni ni sanare tharo ichedinya onthokna nungsikhidraba ipuroibadu yumda halaktringe sak henjangdanya hu hablaga pijaraga hatna shiranaga khallabani hojik susida phamise yumda isau langlamkhini adu tawdiya anda tawde ayumgi makhada leitiya mauna leikai koi as pangangda nganglamdoi tharona ichebemcha adudi ichede leibe yamna nungairamoi ko kanagi nungaibano adunabu nakhoiga sumna pundana leiribani yumdaga leiningdrapotnida ichebemcha yum palakpada pukjel tinadabase onthokna wakhrabanida aisu yum palakpadagi khangli adune sanaraidi manemgi makhutchabi mamaunina aikhoina thengnaribase amta thengnadrabani mahagi laibaksidi aikhoidaga thunglaroi hadak mapoksigidi tharona adune ije sanaraidi maraibag yamna phakre nakhoina aise pangthade thagatpire makhoina adumna ngangnaringai tharogi mane memchado kaithelomda thorakpagi lakpado tharona urami madu ubada tharona asumna hairi iche bemcha iche sanari aikhoi nimbokse somda lai ai urabadinya soidana nganglaklani aduni iche khoi ai chalage natradi pet nganglaklani hoi chalo asumna tharo mane memchado lakpa ubada chatkirami adubo ibemcha amadi sanari makhoi anidi
Makha tana phamduna wari sanahawi. Tharosu sum lakpana manemga thengnarami. Memchana, haima, nangdi karai chatluriba. Aine yumda kauba yaba kaururi. Tamandabadagi adum thoraklabani. Kaithel phauda chatlusona. Imadum chatpiruro. Iche bem chahoida chatlubani. Marup ama hausena hainaba. Adugi wari sarubani. Noigi marup to haugadur. Yare chang. Nachandupido mathanta lehobani. Tharo manimna chango hairingai. Prap satkirami. Makha tana nganglaktanaba haiduna. Memchasu kaithelda laklami. Mahakalai saringai tinarakpi tampak adugi potpham phamlibadugi manakta laklami. Aduga kaurai. Tampak. Haima, memcha, kaithel karaklibro. Sida phamusi. Ukhidabasu kuiri. Kamai paligi. Namaudubu kamai taugi. Tampak ibema. Karibo haiduno khangjadreda. Nungaiba yomban haidoira. Nungaitaba haigadra khangdeda. Haima, kaidawragene. Namaudubu noidaga thinaga tawbro. Thina tawbagi wa natteda memcha. Adubu kari tawrage haiba. Moi haujikangi mausingse. Aigi maudawna tawramgadra khangde. Tampa unthokna tankre. Thabak amata suningde. Nungtigi ayuksimanya. Mau oiriba mana dup maira katkhidravani. Luhong koidrini. Tha manga swai phaude khara thalami. Imung mango sit nana tairami. Adubu tha taruk pharakpa adudagi haukhre tampa. Thabak amata tawningkhidaba. Haujik aigi ichanupido mahakna loina tawri. Mahakna maw amagi mawong kanna tawri. Kari haigadabano khangdreda tampa. Ihe onthoida. Mapamda kayam nungairakpa nupi oiba jano. Mapamda mamanaga takpi tambiraktraba jano. Tampak nungaibabudi adum nungaiba jani. Adubu tampak maudugi mamadi laitin ningbada aroibini. Masa nanbada tharik leima haidana leikaituda hainaribani. Memcha adu oirabasu mama aduna masa aduk nalaga laitin aduk ninglaga macha ningodana karisu takpiraklamoi. Adunabu nupama yumsida tawdriba natranya. Ichanupi leinado manama laklaga nungaibadi lairadana hena dum thabak hapiramnani. Chakti thonglaga noibu bijaba natro. Chakpudi mauna thonge adusunya. Numitna waton helaba matamda thongdawribani. As memcha karino nangbo nachanupaduda ngangba yadro. Madu pumnamak tawhalibado nachanupana yabaginine. Maudada ngangbabudi mauduna nakhoida hupap oinabani. Adunanya nachanupaduda ngangdana chaidana tawba yadro. Memcha aina ta tawbani. Nangbu nahanwai nachin yamna kanbadaine. Haujikti namau nupina ngamkhrabro. Tampak ibema aina ayuk khuding nungtigi nganglibase. As ai itonta waba haibadun. Mapana marolama nong hek nganbaga isawsina taningdabana sini tampa. Ai isa itomtanya prok chakpa haibadun. Imau leiraga nungaigadra haibabune tampa. Makhoigi mawong matawsingdo ubada ai isasi sauningbana loirabani. Memcha aigi imaubu thagatpagi wadi natti. Nangi namauduga aigi imaudugadi onthokna khetnakreda. Tampak ibema aisu khangida. Nangi namau nupido pharamgani. Nachanupa supai. Aphaba nachanupana thirakpa nupibo karigi phadani. Aidi tampa ichanupado nupina haiba wasi masida taraga leibakum taw. Ichanupa amakhak yawbasi nupina haiba iline tampa. Memcha nangi imungsidi onthokpa imong haibado oireda. Ado nangbo kari leige haino sida lakpabo. Hoja khungi hinjang khara leigena lakpani. Kari no nangna leiningbado leikro. Memcha tampakna yolibe hinjang singdo makhal sunaba leirami. Tampakna su tongana chaw haina hinjang hapirami. Asumna memcha hinjang sing adu leiba loiraga tampakda chatlage hairamlaga chatkirami. Asumna matam sutapna tapna haukhibana numit adu su haukhirami. Ahenbana tharo nangbu haugatlone. Karino hojibau tumba leiridubo. Imongi thabak loisilu salo. As karino ai tumse ka phadri ngayak tonggi. Imana mo anglaglani haibane tharo. Hey nang simoni si kaurabro. Ichanupi sina nangna tawgadaba thabak singdo mana loi tawraga lei. Nangna hojik phau tumlaga lei. Hogatlo haibane. As moita chaw yam ngangi he oiba. Imabu karino nungtigi nganglaga leiridubo waraga marai tokchani.
Ichal Lainadi, Manamaigi Igun Company, Adam Tobani. Haying Migi Mayumda, Mau Oirobada, Takna Danabani. Nung Ngang Basimataro. How good lawyery, the mid Iowa. Ichan China Thabak Loiraga, Nung Hogat but Ikaidro. Ha, Ikaidro. Wait, that's all. Nang Yam Langbra. Nang going to talk us up. Chat off, talk row. Ain't have to minute them hoge. I'm the chat away. Asi Hairaga Taro. Maginu Papa in Torai. Aduga Amuk Makata Natum Howe. I henba. Maginu Pita Yinglam Lagatorai. Mana Torakpada. Mamaga Mapaga. Mangolda the Pamlaga. Sa Thagtuna Lairami. Machanupana Torakpada Ubada. Memjana Asum Nairi. Maudi Iruza Grabanadra. How got Hodribara? Oh, Ima. Namonu Pido, Iruza Baloiraga, Makokao in Hippori. On top Nangao Credico. Magi Coxia. On top the Tikreda. Magi Coxia. No Matamasano I behind selected. Nashina Kokawi, hanging the coaching. Matanga Makwang I hide. Carino Nangi the PC by Bungo. Mapunchi to Maknaraga later draw. Ima. Mishu, Nanning the Nava de Udamuida. Ima Shinaba, Panganga. Egitabu Carino. Ichandi. Jan. Oi Jan. Lainado Tara to Nakumlei. Tari Tacho. Tacho Gisado Potoro, Mapan the Taglage. Hoi. Nati. Image Choba. Nangbo, Nangi the PC Warakpangam Drabro. Nang the Yabaduna Tori Bashing Sini. Manim the Mamoga Katnaba. Some point of a hybudusu. Imadi, Migi Mamang the Tanji. Karangamba, Mashiso, Lekai Sarasa Lagangang Basunate. Ima, Najasu, Kari Haidu Kangdra. I would be poo Haiduima. Machanu Pagi Wadu Davada. Mama Mapa Anido, Machada Yingli. Mapabong Chawadi, Wa Amata Haidi. Mama Mimjana Oina Haidi. Hai, no be poo Hibernate Nacoin Haidibasia. Nangi Nubida. Ima Hoi Pabong Hoi Nanang the Tori, but Tabak Palm Day. Yanindi, Aina Palm Day. Aduna Shito, Aduto. Mo Amagis Hadaro Chano. Asumna Ning Tina Hibasi. Nang Mopure Bamo in a Gamdra. Nang Sibukaramina to Wanuni Bunga. Lainana. Tajo, Jasi. I henba, Machanupina Pirak Libacha to lower Gatai. Aduga, Mamagi Waduki Bakun Piri. Aina Haidabanima. Yabuko will late me Manambo. See the boy Bukarin to Gataba. Hai, tanning the go, tanning the Haidabasim. Nangin Pina, Nangbo, Mahaki Makada Legatabani, kinda Kaibro, ha? Nangi the people, Nang the Warapangam Jibaninia. Tabak Amada Downy Haiba Kangdaba Mo Shibu, Karamo no. Mayum Palakani Haibadi Kanglaga. Ima Wayang Nangindi. Nasana Gyantao Gyantao. I henba. Mama Nangang Liba Mayamdo, Kari Sukumda, Dominale. Adum Nangay Pamla Maga Ahenba, Makoyi Kada Domina Jankirami. Jauba Amadi Memja, Machanu Pilaina, Makoi Ahumdo, Pamdunale Haurami. Jauba Namagi Nupita Yinglaga, Astum Nahai. Hey Mama, Nang Nangang Liba Singdo, Najano Pana Tosadaba Mayari. Ngang Luran, Haiduran. Ay Wahiki. No manini yeko. Maduda ahom balay traba matam dudage. Najano pasi. Tongana pijarasi. Makoyani kak tongan charabadi. Thabak tawning dabashi. Tawdaba yadre dana. Pabong, adubo tachaw inamaga ni yarakadrane. Yadrabashu. Makoy ay koy na pullaroy haibatari dana. Chawba aygi imungsya. Unthok na mawong ta kidrida tawrisya. Memjana. Ichan tarik lay mado. Yamna Padaba Misakti Nati. Makoiki Yumda Nahan Wai Jetbada. Yumdo Nan Bada Karino. Kungasia. Pinat Yauraga Jangba Ikaidanet Anam Liban. Lai Tin Ning Bada. Antokna Ichu Dakri. Adubo. Mamana Masana Lavaso. Machadi Jamut Naraminia. Mimja Aigi Laibukshe. Apabadina Tabamali. Ichanu Pamakak Yawashiso. Nupigi Makata Lady Brakanum Tauri. Imo Haira. Thabak Suningdabi. Lai Ningdabi ama hek thongido. Mama mapagi wadu tabada. Lainana asum na hairi. Ima, pabwa. Nakoy na hairi bado. Inamada hairo nuko. Mina nungay kataba wanate. Moy na thokpa dum tawjani. Ningol ay lay ngay da. Katnaba chay na bato gumsi. Ay ikay ko miki mamangda. Ay dinya. Katna chay na bato gumsi ko. Ay naloy na tawishini. Manama machanong shinada na bato rishi. Ay inamabunong matalaw da nagay kandi. Ay diyara ko ima pabong.
Laina asi hairaga imongda changkhirami. Memchana Ichanupi ase imong asibu khatna chainaba thoani na hairibani se. Moi babong sibu aibu mama nachanupi shu imong lanjau thoknabado tanjadana tawribani. Yengba tare kari oirakpa haibado. Matam dinong manongmagi hauki loiki asumna namit kharani haukirami. Nongma lainaga khangnajaba pari mahaka khulgi lampak machi mada unarami. Parina Laina ai nang bukayam kuina ngai khwai bano. Kari bano ta pare. Kainu Laina nangi se khangjina driba hai badora. Ta pare nang se hekta kri kri takchile. Ai ni yum pan khraga ai khoi gi mungse karamaina le hauni. Mashi khanbada ai ta pari gi tong ilak pangamdre. Ta pari na hai bada ai ya bangamdre. Laina nang ne yum gi khalaga dum leiradi kamai tawne. Nangi na namasu leiri. Nangi ta jo yum kai pandre luhongdre haiba matamduda ai karisu haidabani. Haujikti noi ta chok sunu pi thire. Yari haujikti noi ta chok na pumnamak tawkhradabani. Ta pari ai khoi gi mungda tawnariba aina tawriba se ta pari na khangda tawribani. Noi gi mung kari tawrige haise Laina singna hayo. Laina pari da makhoi gi mayumda tawriba mana tawriba mana tawriba singdo loina tamlai. Mana wari singdo lirakpa loirakpada Lainana asumna hairi. Aduna ta pare aidi ningolni aidi moga ningol ka khana chaina baso pamde. Aduna inamana imungi thabak tawdrabaso aina pumna maktawri. Hayeng aina yum kai pangraga imana karamaina tawhogani. Hauji ima papungna tongana pijani kanna hairi ta chawhoi. Laina nangna hairi boda susumi. Adubo nang aigi su kitang di khanbiba pai. Aina leiriba phibamso nang khangliba natra. Aigi ima phangi laikhidre. Pabungnu nupi atombi thiraga laikre. Makhoiga punna laiba tanbadagi isana shura talaga yum macha masaraga idomda yumduda laire. Aisu nangna ngayo haiba matamda phaude ai ngaire. Karigumba Laina aibu pokpi imada ngasisu leiramlabadi ai nangbu chelasi yum palasi hairui. Nangna ngai khoi ba matamdu phau ai adum ngairamkani. Ngasisu ngairamkani. Adubu aigi imadu laitrabanina Laina aigi mungduda nupina yum pandrabadi yum oidra Laina. Pari ki wari singdu tabada Laina su yamna nungairamde. Laina wa singdo kari sukhumdana ngaihak tumina lay. Mahakarama khongthang thangani haina khanduna lairibani. Laina na adumna tumina laybaduda pari wa amungang lai. Laina nangi wa amatade hayo. Laina pari da yenglaga tapna wa hairi. Ta pare ai ta pari na haiba wado ai yarage ngasi ta pari gi yumda ai bu pubiro ai ta pari gi natung injarak lage. Laina gi wadu tabada pari yamna haraurami. Asumna pari amadi Laina ngayak wari sanaraga pari na Laina bu puduna mayumda chatkirami. Asum tawna numit aduda Laina pari da chen pahaibado oirami. No ngalaga sagai gi ahalaman sing tawraga Chatnabigi oiba thabak singdo loina pangthoklammi. Asumna matam su tapna haukibana numit kharani haukirami. Nongmagi numitta Laina adu masa yamna kanna ngamdraduna haugatlamde. Mahakna masa ngamda lairabanina ayuki thabain khang singdo yumgi mau oiribi tharona karimata tawramde. Numit thorak laphau haugatlamde. Mahaki nupa ahenbaso thabak chatpagi ngantana chatkirami. Memchana yumgi maningda Hinjang napi thari badu yang shinba loiraga thorakpada Mangol wai phau sitlamdabaduda memcha yamna saurami. Aduga tharubu kanna kauraklammi. No ngaliba se phania makuiri. Aduga hojik phaubu haugattana tumlaga leiribase numitna watun yaurabasi phauba Mangol wai phau sitlamda haibanida. Machanupi se ngarangdagi masa yamna kanna ngamdraduna chak phauba chajibani. Mau masu khanglibani haibanida. Magi se tawroina tawdribani ne. Hai tharo nang tabro hogat tumba piandribro mapanda thuna thoro. Tharo manemna kauriba amadi nganglibadu tabada machinda asumna sholi. As ngangkre aine masigi imungshida mau oina oiraklibase ai arimbagi oiraihe angso ngangkre no nganbaga kari ngangsigena ngambong koi ti thirgi hek leiboi tawratada nungsikidre ine poknena. Hai tharo nang aina kaurisi tadro nang
Tharo mapanda thorei aduga manemda onchilaga hairi kari haigi ima ish haujik sibu matam se ngalibra ha imong mangol wairam tasinduna sumang thilong wai deiduna duk maira katba nang yadabro nachanupi sina narabadi nang tawba yadabra ba ima ai sune kokse irop lombasida hogalpa ngamda tawribani ima su yamna ngangningba haibadunida no ngan baga kari ngangsigena hai aina nganglibasi nangi nawongna tawduna natro ha mi khwaigidi manemna mamau atpada mamau to leiba ngamnadribani adubo aidi nakhoina tawringa yaduna ta leibani adubo ngasidi nachanupi sina masa ngamdabada nangna tawbadi yaidana adusu tawde nang si maunin he mau kari no daima imagi wase yamne helak tawre ichana nabana anabo ina khanba aina nabadi kaimta khandabagi wani ne adudi imagi se ibema nang she nasu na kan kredo ko numit khuding kok chikpa mausi bu karamba mauno adubo le kai khoiramdai chak charamdai di na kok chikti nya na sa do king lawine nang aina isa nuai tabada ima hoina sugyam yin biri se kari kino ngamdre is machin si yaw khumdana ga tawine se hai warak tabi lamket pi na yum pani di khanglaga mawa mana chatkadabali chachani haibidi khangde nya mawa amagi sadarol chani khangdabadi kari tawbagi na yum palaklibano ha is ai bu warak tabi lamket pi kaina imana pawli base kaino phari adoi bataradi ngasi de gei koi tongan jarani ima hoi su ima hoi gi thokpa ai khoi ga chakhom bullaroi hera ai bu warak tabi kaina moita chawhalaki sadu tharo aingonda moina siyo ngangbo matikla tharo asi hairaga phet lauraga makhoi gi kada changkhirami memcha mamonggi mawong matawaduda sauna yengduna leirami numit adudagi mama hoiga ahenba hoiga tongan chanarami ahenbasu magi nupina hairiba wada mama hoida sauduna magi nupina hairiba singdu yaduna tongana chabadu yarami asumna matam sunong manongmagi haukhibana numit phaniyam haukhirami nongma tharogi mama tharik leima yam thazadana machanupigi mayumda laklibani haiduna laklammi lainana sumang matonda phi suribadu uraduna tharik leimana kauri laina su mi amana kawi haiduna onthorakpada tharik leima laklambadu ubada harauna kauri imasu aya ine lakliro changoi ine yam thazadiye imo khoi udaba kuirena laklibani ina makhoi tada khoi leitro leiye ne maningdeng khol suramgani ye ne lao kakhlosi sida phamu ine hoi ine si laktabasu kuiri aduna imo khoi ga ngasidi sak chaminaruragena ine nga ga leiraga puraklibani ado nanamu hoidi leitro udenia tharik leimagi waduda laina nga ha khumdana lei kari haidoino khangdabagi adubu khumdabade yadabanina tapna khumlai ine inamadi hogatlam khiroye lainagi wadu tabada tharik lei mangakna laina de yenglai aduga hairi karino ni laina nangna hairi sibo namit asuk thenglabasida nanama hogatri hairi basibu kari wano ne makhoina adumna ngangnaringai memchaga chawbaga do mangolomda thori makhoina thorakpada tharik leima phamduna leirambadu ubada chawbana asumna hairi haima tharik leima nang laklidana kayam kuirage lakpa ai khoiding kholda leirudana khanghaudrene chadombi leina nanamoda kaurusone he tharik leimana dada amukta ngaibiko imungshi kaino mama itau tawrami nachana lakpada leina nanama kaurkin inama karino ichanupi shibu leina na haibada haugatlam khiroi hairiba shibu aibu inama nachana khaliba shibu tharik leimagi wahai amada pumnama khangbadu ubada chawba amadi memcha yengnei memchana imungduda tawriba singdu loina wari lirami tamningdrabasu hainingdrabasu tharik leimana asingbi nupi oibana lotlubada yararoi khangni aduna wari singdu libani memchagi wahai sing adu taba loirakpada tharik leima phamlambadagi phop haugatli aduga machanupi bu kauraklammi yamna ngaklami tharo mama laklamani khangladuna mafi maroldu hongdoklaga mapanda thorai machana thorakpadu ubada tharik leima machagi manakda changsilli tharo mama bu kauraklammi ima kayam kuirage lakpa aidi imongda thabak tawringai ta haudre tharik leima machagi mamaida khupakna onduna thazilai
Tharu mamana adumna taurakpaduda makhutuna mamaida khumjilaga khangi. Tharik leima machanupibu mamai mamit masa khangda pangphuda purai. Imungda leiramba ahenbasu mapanda taunaribadu karino haina thorai. Magi nupida puramlibadu ubada ahenba khamdokpa changshilai. Tharik leima mayanupa adusu purai. Aduga asumna hairi phuba adu leplaga. Nama aibu ichat lekha tahanba. Nang ne yum sida tauramliba singsi karino. Ha karino. Adubu mau amana chatkadabali chatlo. Tada inama nachalbu warubigano. Tado hoigi ichanupabu khupang khunamna khara thakri. Ngasidi nupa nupi anise nachalna waraklamage. Memcha amadi chawbadi karisu khumlaklamde. Adum yengduna leirami. Lainasu khamba ngamda tumina lei. Tharik leima makha tana hairi. Nupi ne sadana na yumpankri. Mawa mana tawgadaba thaweng khang karisu haitana. Nama aina takpadasu nang ne inkide lawkide. Hai nupa nangsu nangi nupi na tongana chasi hairaga nangna yariba karigino. Ha? Nachinanaw ani subro nupa ani subro. Nakhoy ani na adok yamna wakhal yawdriba karigino. Nangbu chawna biyolakliba tada inumbabu nangna miraydiba karigino. Nupi nangsu nang asi hairaga Tharik leima machabu amuk phurai. Tharu mamagi makhong paiduna lale haina kaptuna hairi. Tharik leimana nangna ingonda lale haigadaba natti. Nanemna kuda lale haigadabani. Nupa nangsudi. Tharu ngasidi mamagi wahai kayaduna wakhal taraklammi. Ahenbasu mama mapabu yengduna leirammi. Tharik leimana tauduna Tharu amadi ahenba makhoi ani. Memcha amadi chawbabu makhong soktuna lale haijarammi. Mani maku oiriba makhoisu macha mamu anina lale hairaklabada ngakpirammi. Asumna namit adudagi tongana charambadu toklaga punna chakum punduna charammi. Tharosu mau amagi thaudang lauduna mani makugi sema taurammi. Ahenbasu mama mapagi yathang ngaiduna thabak taurammi. Asumna memcha amadi chawbagi imo ngasidi ingna chikna nungaina pankhirammi.